Онтон бу күннэргэ Амматааҕы экология кэтэбилин инспекцията эдэр туристар станциялара чыычаахтарга аналлаах аахсыйаҕа кыттыһан уйалары оҥорон ыйаатылар. Кинилэр экология инспекциятын олбуоругар баар баҕанаҕа 60 чыычаах уйаларын оҥорон туруордулар. Сиһилии кэлэр материалга. Амматааҕы экология кэтэбилин инспекциятын үлэһиттэрэ эдэр туристар станцияларын иитиллээччилэрэ, педагогтара сылын аайы ыытыллар аахсыйаны өйөөннөр, чычаахтарга анаан скворечниктар оҥороллор. Бу сыллар устата кинилэр араас сирдэргэ чычаах уйаларын оҥорон ыйаабыт эбит буоллахтарына, быйыл экология инспекциятын олбуоругар баар баҕанаҕа элбэх кыбартыыралаах уопсай дьиэ курдук толкуйдааннар оҥордулар. Бу Аммаҕа быйылгы бу кэнники сылларга элбэх хаҥа дьиэлэр тутулуннулар. Онно ол хаҥа дьиэҕэ бу биһи чыычаахтарбыт уйа оҥостоллоро арыый ыарахан. Ол иһин маннык толкуйдаан буламмыт бу остуолбаҕа эмиэ кинилэргэ эмиэ уопсай дьиэ курдук оҥорорго былааннаатыбыт. Эдэр туристар станцияларын иитиллээччилэрэ уонна педагогтара бу аахсыйаҕа анаан биэһин скворечнигы маһынан оҥорон, уһанан аҕаллылар. Биир тоҕуһунан хайдыы. Мээрин учууталбыт көмөлөспүттэрэ. Бу олус туһалаах дьыала. Аахсыйаны Амма нэһилиэгин урбаанньыттара биирдиилээн дьон өйөөннөр бэйэ оҥорбут скворечниктарын аҕалан туттарбыттар. Онон бу күн уопсайа баҕанаҕа 60 чычаах уйатын ыйаатылар. Бүгүн буллана 60 скворечник буолла. Уопсайа бу остуолбабытын тула бар бүтүннүү скворечник иилэбит диэн сыллаахпыт ортаахпыт. Уонна бу эдэр көлүөнэҕэ тагылы оҕолор будущем кэлэ бара быдьаннар көрө дьахтара буллай. Биһи бэччэни бэлэмнээтибит. Бэйэбит скворечниктарбыт билин туланна ыйаныахтара. Субу курдук Амма нэһилиэгин киин уулуссатыгар чычаахтарга аналлаах бастакы экспериментальнай скворечниктары биир сиргэ ыйаан туруордулар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.